Moien, héiert der mech? Klappt et mam Toun? Klappt et net mam Toun? Dat ass déi grouss Fro. Een, zwee, dräi, een, zwee, dräi, een, zwee, dräi, een, zwee, dräi. Héiert der mech? Klappt den Toun? Klappt et net? Ka vläicht een eppes soen? Ass schonn een do? Et schéngt ze klappen! Wahnsinn! Firwat weess ech net, mee Haaptsaach am Moment schéngt et ze klappen. Ass een do? Wéi vill Auer ass et dann elo? Ah, et ass awer schonn. Äh, 8 Auer. Nee. Keen do. 4 Leit, déi kucken. Ah, Sarah, merci. Sarah, Sarah ass do. Moie Sarah, wéi geet et? Moie Catherine, alles ok? Mat Bild, mat Toun. Ähm, ech hunn zweemol misse probéiere fir eranzekommen. Ass ganz komesch. Äh, mee am Moment äh, Nasheed Sarah Nasheed Sarah schreift et geet merci. Äh, Shams Salet schreift du hues eng schéi Kap merci. Mol eppes anescht. Jo, ech mengen et ass e Problem mat der Bitrate. Dat heescht fir e Livestream ze maachen, hëlt de Computer ganz vill Rechepower. Donc pour faire un livestream, l'ordi a besoin de énormément de pourcentage de la mémoire etc. An dofir ech hunn elo op en absolute Minimum reduzéiert. An da muss ee kucken he. Ech hat awer de Mëtte probéiert och mat deem neien Screen do an et huet awer net geklappt. Ech hunn elo hei den Task Manager un an am Moment ass d'Rechepower bei 50 Prozent an d'Memory bei 62 Prozent. Dat ass scho Wahnsinn. Wahnsinn, wéi vill Rechepower elo hei drop geet. Wahnsinn. Impressionant. An ähm, mir geet et gutt, Catherine, dat freet mech. Morgana, Amar, Molla, salut, Fred le Monégasque. Merci, datt der do sidd. Dat freet mech, datt der net vergiess hutt, schonn 12 Leit. Dat ass extrem vill Aarbecht. Zoom ass vill, vill, vill méi einfach. Zoom ass mega einfach. Live-Chat mat Screensharing. An ech hunn den Trick eraus, mee et ass iergendeppes mat der Rechepower. Bon, donc vous êtes au courant, des fois, ça peut se faire qu'il y ait une panne. Sometimes there is something that doesn't work. I think it has to do with the bitrate. It takes a lot of uh, computer power to make a live stream. I opened the task manager and I see the percentage. It's amazing. Bon, moie Michel, moien Danielson. Äh, da fänke mer un. Hä? Äh, da ginn ech an äh, mein Dokument. Voilà. Funktionéiert et nach? Ech hoffen. Also haut ass dann äh, dat do war gëschter. Maan ech dat mol séier erëm ewech. An haut ass den 30. Abrëll 2020, dat ass de Videochat Nummer 46 a mir maachen Niveau A22, dat ass fir meng Klass äh, um INL, meng zwou Klassen. An Niveau A22, wéi gesot. Ech hat och elo grad eng Zoom-Klass mat 7 oder 8 Schüler aus dem INL, sinn der vläicht dobäi, déi nach eng Kéier kucke kommen. Mir maachen d'Säit 104, 105, 106, dat ass e Lidd, 107 ass e Lidd, Säit 133 sinn d'Transkriptiounen an 163 bis 67 sinn d'Vokabelen. Ah, Olga ass do. Olga war net am Zoom, he? An d'Katja ass do. Moie Katja. Jo Katja, ech hu lo grad erkläert, ech mengen et huet mat der Rechepower ze dinn. Den Computer brauch immens vill Mémoire fir e Livestream ze maachen. An dofir kann heiansdo e Problem si mat der Bitrate an dofir och e Problem mam Toun dann oder mam Bild. An ech probéieren elo op de Minimum ze reduzéieren. Jo, Sarah, awer mam Zoom kënne mir keng Videoe kucken. Ah, dat weess ech net, dat hunn ech elo nach net probéiert. Mee mam Zoom kanns de Screensharing maachen an du kanns och Dokumenter weisen. Mee du kanns net esou vill Leit zesumme komme loossen. Also Videochat huet Virdeeler a Zoom huet Virdeeler, mee Videochat ass gehierlos méi Aarbecht, gehierlos méi. Gehierlos, versteet der dat? Gehierlos. It's it it's so much more work than your brain can imagine. Donc ça, gehierlos, c'est sans cervelle. C'est tellement que ça tue la cervelle. Äh, Sarah, ah, du kanns och mat Zoom Video deelen. Okay, dann kucke mer dat. Also, Katja, moien, Mohamed, moien, Iva, moien. Ah, ech hat och nach, äh, well de Mohamed lo do ass, ech hat och nach ähm, Froe gestallt krut, ja, op Facebook. Äh, wat ass den Ënnerscheed tëschent wien a wiem? Dat ass einfach. Wien ass do? Who is there? Äh, a wiem hëllefs du? Also dat ass den Nominativ. An dat hei ass den Dativ. Wien ass do? Who is there? Wiem hëllefs du? To whom do you give help to? Donc, wien ass do? Qui est là? A wiem hëllefs du? À qui? À qui apportes-tu de l'aide? An la Soir ass do. Moie la Soir. La Soir hat mech och gefrot, wat seet ee méi? Wéi seet meeschtens de Lëtzebuerger? De Lëtzebuerger. Ech hätt gär oder ech kréien oder gitt mir. Wat ass am héiflechsten? Dir kënnt soen, ech hätt gär e Kilo Gromperen, wann ech glift. Ech kréien e Kilo Gromperen, wann ech glift. Gitt mir e Kilo Gromperen, wann ech glift. So, wann ech glift is the most important word in all of these sentences. C'est le wann ech glift qui est très important quand on formule un ordre comme ça, parce que c'est très poli. Et si vous l'enlevez, si vous dites par exemple seulement ech hätt gär, ça fait un peu impoli. Et de ces trois, peut-être c'est ech hätt gär qui est le moins poli. Maybe ech hätt gär is the less polite one. But for me they are all the same. Voilà. Qui as-tu aidé? Richteg. Mais nous on dit à qui as-tu porté secours? Moien, ech sinn den Anis. Moien Anis. Schmutz no, Schmutz no. Okay. Ähm, Larsoir freet, ah, Michèle, maachen d'Plagë bei dir nees zou? Ah, dat ass Larsoir a Michèle, dir schwätzt matenaner, super. Gär geschitt, Larsoir. Ass dat Larsoir oder ass dat Larson? Ech, ech kann et net richteg liesen. Enfin. Jo, dann d'Lektioun vun haut gi mer mol eraus. Dat ass also, ech schaffen och elo mat engem PDF-Dokument. Mol kucken, ob dat manner Rechepower hëlt. Also ech maachen hei mol erëm d'Kamera ewech. Op der Aweiungsparty, also dat ass d'Säit 104, Moie Gisèle. Party ass weiblech, dat ass eng Positioun op Espace ouvert, op der Party. An Aweiung ass, wéi kéint een Aweiung iwwersetzen? Introduction, Introduction, pendre la crémaillère mengen ech soen se am Franséischen. Mohamed seet, Hm, et mécht Sënn am Engleschen. Jo, am Engleschen ass et do e bësse méi einfach. Also Aweiung ass, wann der eppes aweit, dat ass e Verb. Wann der déi éischte Kéier ee bei iech heem rufft, fir är nei Wunneng ze weisen, dat ass eng Aweiung. Vläicht kann ee, Katja schreift, Warming up Party, jo. Vläicht huet een eng aner Iwwersetzung, da kann en déi an den Chat schreiwen. Pardon. Ech kann och am LOD nokucken. Aweien, wéi hu si dat iwwersat? Ech muss oppassen, dass ech wëll net, dass de Computer ofstierzt. Inaugurer, voilà. Inaugurate. Ech wëll jo net, dass mäi Computer ofstierzt oder dass den Toun erëm bemol net geet. Ech muss méi lues maachen. I have to slow down the live stream. So. Stream health. Bueno. Äh, ja. Moien Natalia. An dann hutt der hei e Gespréich tëschent dem Philippe, dem Jennifer an dem Denis. An Dir gesitt, hei feelen Textplazen, also hei feele Sätz, hei feele Wierder. An déi musst Der lauschteren an da kënnt Der dat ausfëllen. Okay? A wann Der alles ausgefëllt hutt, dann liese mer d'Gespréich zu 3. Dat ass d'Iddi dovunner. An no der Party schreift d'Jennifer enger Frëndin e Message. Also d'Jennifer ass Philippe, Jennifer, Denise. D'Jennifer schreift e Message u ween? Un d'Jackie. Wat schreift hatt? Wat mengt Dir? Schreift e klengen Text. An da schreift hatt, Ech si grad heem komm, dem Philippe seng Party war mega. An da musst der de Rescht ausfëllen. Moien Alexandre. Merci fir de Link Alexandre. Mee ech hu Problemer mam Livestream. An ech mengen d'Problemer si well ech zevill experimentéieren an ech hu net genuch Rechepower. It takes a whole lot of computer power to make a livestream. And I have the task manager now and it shows already 63 percentage of the memory. Dofir ech maache lues. Keng Spillereie méi. Bon, dann äh, kucke mer eis den Text un. Hei ass den Text direkt mat der Léisung. Ja? An da ginn ech Iech elo äh, d'Datei fir ze lauschteren. Ech hoffen, dat klappt. Wann net, da schreift mer an den äh, schreift mer dann den Chat. Hä? Also ech maachen elo hei den Toun aus. Lauschtert d'Gespréich e puer Mol an ergänzt den Text. Hey Philippe, super Party! Merci Dennis, schéin dech emol erëm ze gesinn. Jo dech och, mee et war net einfach fir heihinner ze kommen. Ah sou? Jo, ech hunn net opgepasst a sinn an e Sens interdit eragefuer. Ee Gléck huet kee mech gesinn. Oh mei, mee elo bass du jo hei. Jo, An ech muss soen, du hues wierklech e flott Appartement. Merci, ech si ganz frou hei. Hues de meng zwee Matbewunner scho kennegeléiert? Jo, zwee ganz sympathesch Kärelen. Sinn deng Noperen och esou fein? Jo, bis elo hat ech nach kee Problem. Dann hues du Chance. Mäin Noper mécht mech geckeg. Hie kënnt nuets heem an da mécht hie vill Kaméidi am Gank. Hues du dann net reklaméiert? Dach, et ass dann e puer Deeg roueg an duerno passt hien erëm net méi op. Mee an engem Mount plënnert hien, dann hunn ech endlech meng Rou. Wie weess, vläicht ass den nächsten Noper nach méi schlëmm. Villmools Merci fir däin Optimismus. Salut dir zwee! Hey Jennifer! An, hues de dem Philippe säin Zëmmer scho gesinn? Nee, nach net. Kann ech et eng Kéier kucke goen? Jo sécher, komm mat! Elo hat ech bal vergiess, hei ass däi Kaddo. Eng japanesch Téikan? Flott, merci. Ech stelle se am beschten hei op den Dësch. Nee, stell se op d'Regal, do gesäit ee se besser. A réckel den Dësch e bëssen no lénks, dann hues de méi Plaz. Ok, Chef. Wat kann ech soen, ech sinn ebe Perfektionist. Kanns de déi Mauer do net rout oder orange usträichen? Nee, mir däerfe keng grouss Verännerungen am Zëmmer maachen. Mee egal, mir gefält et esou. Hm, du muss eng Kéier bei mech kommen. Ech hunn eng rout Mauer an der Stuff an eng mof Mauer am Schlofzëmmer. E bësse Faarf muss sinn. Lauschtert d'Gespréich e puer Mol an. Voilà, hutt der alles héieren. Toun war, war den Toun net ze haart? War den Toun net ze haart? Not too loud. Est-ce que le son n'était pas trop fort? Un peu trop fort. Ja, Moin Nessa, villmools Merci fir de Besuch. Du waars haut net am Zoom, dat ass net schlëmm. Ech maachen déi selwecht Lektioun wéi am Zoom. Lo grad, dat ass genee dat selwecht. Äh, huet een eng Fro fir de Vocabulaire? Huet een eng Fro fir äh, de Vocabulaire? Vocabulaire. Oder hutt der alles verstan? Sympathesch Kärelen, des mecs sympas, nice guys. Larsoir seet, äh, Toun ass gutt. Michèle seet, net fir mech. Also den Toun ass och ok. Mola schreift och, Alles an der Rei. Larsoir freet, Sens interdit? That's a road sign, sens interdit. Katja, weess du wéi een dat op Englesch seet? So you are not allowed to enter that street with the car. Ja, jiddweree schreift awer, den Toun ass an der Rei. Merci. Super, da sinn ech berouegt. Jo, dat mécht dat mécht hie vill Kaméidi am Gank, he makes lots of noise in the floor, il fait beaucoup de bruit dans le couloir. An engem Mount plënnert hien, il va déménager, he will move. Hues du säin Zëmmer scho gesinn? Ech hat et, elo hat ech et bal vergiess, I almost forgot, j'ai presque oublié. Ech stelle se am beschten hei op den Dësch, un mouvement, movement, je la dépose sur la table. Am beschten, de préférence. Du muss eng Kéier bei mech kommen, dat ass och eng Bewegung. One way, Katja, no entry, voilà. No entry. Also, voilà. Danilson, heihinner, ici. Fir heihinner ze kommen, pour venir ici. Dat ass e Mouvement. Et war net einfach fir heihin oder heihinner, déi zwee kanns de soen. One way is better, seet d'Gisèle. Heihin oder heihinner. Komm heihin, komm heihinner, heihinner, viens ici, komm hier. It's movement. An dann ech sinn hei, dat ass Positioun, I am here. Maja, an dann dat nächst, dat ass dann dee klengen Text. Huet ee vun Äech en Text preparéiert, da kann en en an den Chat pasten, da liesen ech e vir. Soss liesen ech just deen hei vir. Salut Jackie, ech si grad heem komm, dem Philippe seng Party war mega. Ech hu vill fei Leit kennegeléiert, I met lots of nice people. J'ai rencontré beaucoup de gens sympas. Muer de Mëtteg treffe mer eis am Stater Park. Hues de Zäit a Loscht fir och ze kommen? Est-ce que tu as envie et est-ce que tu as du temps? Do you have time? Loscht is lust, but I know in English lust has another meaning, but do you like, do you have time and do you like to come? DK ass décke Kuss, gros bisous. Décke Kuss. Big kiss. Sou, huet een eng Fro? Dann hu mer dat gemaach. An dat war och déi lescht Säit vum dem Léisungskapitel vum Buch. Ass just d'selwecht wéi grad. Net, net, nee, dat ass net ëmmer d'selwecht. Dat hänkt vum Kontext of. Ech si just ukomm, ech si grad ukomm, jo, I, I just arrived. Mee en ass just zwee Meter grouss, äh, en ass just ee, ee Meter 50 grouss, en ass grad ee Meter 50 grouss. Nee, do si schonn Ënnerscheeder. Dat ass net ëmmer d'selwecht, dat hänkt vum Kontext of. Eng gutt Fro, kinnt ee mol eng Kéier recherchéieren. Just a grad och am LOD nokucken. Äh, décke fette Kuss, schreift de Schmuss no. Ja, décke fette Kuss. Perfekt. An dann komme mer zeréck an eist Buch. Äh, da komme mer bei déi lescht Säit vun dem Kapitel 105, dat ass op e Bléck, Rekapitulativ. Mir hunn dat jo schonn e puer Mol äh, gesinn, ëmmer erëm behandelt. Raumprepositiounen, Prépositions spéciales, an, op, bei, niewent, un, virun, hannert, ënnert, iwwert, tëschent, widdert. An de Problem ass eben, dass ee bei deene Raumprepositiounen, Prépositions spéciales, ëmmer muss ënnerscheeden, Ass et Beweegung oder ass et Positioun? Wuer. Ech leeën den Handy op de Stull. Den Handy läit um Stull. Op den Dësch stellen, um Dësch stoen. Un d'Mauer hänken, accrocher au mur, un der Mauen, un der Mauer hänken, c'est est accroché au mur. Op de Canapé setzen, déposer, um Canapé sëtzen. Hu mer och en Atelier driwwer gemaach, kënnt der nokucken. Dir hutt och en Grammaires-Deel, Säit 138, iwwer d'Modalverben, mussen, eng Obligatioun, däerfen, d'Erlaabnis hunn, eppes ze maachen, if you are allowed to, autorisé, net mussen ass keng Obligatioun, net däerfen ass keng Erlaabnis, e Verbuet. An dat kënnt der och hei nokucken. Modalverben, Säit 138, hu mer scho behandelt an do hu mer jo och dëse spezielle Fall vum Verb wäerten an dat hu mer och an engem Atelier behandelt. Kënnt der alles am Archiv op mengem Youtube Channel nokucken. An dann zum Schluss hu mer och nach den Imperativ, deen hutt der och Säit 139 am Buch. An den Imperativ ass super einfach, do huelt der just de Stamm vum Verb huel oder huelt. Fueren, fuer, fuert, erafueren, fuer eran, fuert eran, klamm eraus, klammt eran, äh, klamm, klamm eraus, klammt eraus, descendez, get out. Mee goen ass eng Ausnam, géi, gitt. An dat kënnt der Äech och am Buch ukucken, Säite 139, den Imperativ, do hutt der se, hu mer och scho gemaach, mat Exercicer och. op exercice.lu. Voilà, les chers amis, dann hätte mer äh, déi Lektioun bal ofgeschloss. Dann hu mer lo just nach d'Ënnerkapitel Land a Leit, le pays et les gens. A wat schreift der mer da Schéins? Ech war just 3 Joer al. Alexandre schreift, Et ass net ëmmer wéi am Däitsch, mit, nach, aus, zu, von, bei, ëmmer Dativ. Nee, Alexandre, virun allem bei. Do soe mär, ech gi bei den Dokter, ech si beim Dokter. Ich gehe zum Arzt. Dat ass net d'selwecht wéi am Däitschen. Komm bei mech. Ja, richteg. Er ist bei mir. Hien ass bei mir. Er kommt zu mir. Hie kënnt bei mech. Dat ass net d'selwecht. Danielson, Wat ass den Ënnerscheed tëschent op an iwwert? Op an iwwert. Op, dann ass et op der Këscht, ça touche la surface. An iwwert, ça ne touche pas la surface, it doesn't touch the surface. Eng Nuance, Danielson, mee bon, d'Sprooch besteet aus Nuancen. Jo, Alexandra, dat ass eppes, wat mech fäerdeg mécht, ça me rend dingue, it makes me crazy. Mir hunn ëmmer nach keng kontrastiv däitsch-lëtzebuergesch Grammaire, da kinnt där dat ganz gutt an einfach nokucken, d'Ënnerscheeder tëschent dem Däitschen an dem Lëtzebuergeschen. Ech kann och net alles maachen, avis aux amateurs, mir hu jo esou vill Spezialisten dobaussen, an amplaz ëmmer meng Projeten nozemaachen, gell du, dir wësst wien ech mengen, kënnt der jo mol eppes Neits erfannen. Voilà, dat huet och mol eng Kéier misse gesot ginn. Land a Leit, Lëtzebuerger Lidder, Luxembourgish Songs, des chansons luxembourgeoises. Maja, a ville Lëtzebuerger Lidder fënnt een eng Partie Uertschaften a Flëss. Dat bekanntst ass wuel d'Nationalhymn D'Heemecht, c'est l'hymne national, D'Heemecht, déi vun der Musel, der Sauer an der Uelzecht schwätzt. Donc ça parle des trois rivières Musel, Sauer, Uelzecht. Hei sinn zwee aner Lidder, dat éischt erzielt vun engem flotte Quartier an der Stad, dat zweet vun engem Zuch. An da kënnt der dat doten doheem a Rou eng Kéier duerchliesen. Hei ass d'Lidd vum Théiwesbuer. Ech kann Iech dat elo net hei virspillen, well do ass Copyright um Lidd an bei Lidder mécht YouTube kuerze Prozess an ech hu keng Loscht, dass mäin Clip herno gespaart gëtt, nëmme well ech e Lidd ofgespillt hu wou Copyright drop war, ass oder wäert sinn, ech weess et net. D'Lidd vum Théiwesbuer, Buer, ech soen Iech direkt wat dat ass, e Buer. An dat gëtt wahrscheinlech dann och elo erëm aneschters geschriwwen. Buer, Substantiv. Nee, dat ass net äh, den do Buer, dann ass et en anere Buer. Ja, dat ass äh, a well fountain an am Franséischen une fontaine, construction aménagée. Okay. An den Théiwesbuer, den Numm Théiwes, dat ass den Numm vun enger Persoun sécher, wou do dee Buer steet. So, the place is called Théiwes, wéi Glacis oder Plëss oder Knuedler. Dat ass e schéint Lidd an de Refrain ass ganz bekannt. Kanner, oh Kanner, oh quel malheur, mir mussen aus der Rue des Fleurs, Wéi ass dat mënscheméiglech nur, mir musse fort vum Théiwesbuer, Kanner, oh Kanner, oh quel malheur. Dat soen d'Lëtzebuerger och dacks elo nach, wann e Problem ass, Oh, wat e Misär, quel malheur. Si musse fort, firwat? D'Regierung wëll do de Quartier renovéieren oder iergendeppes maachen an si si lo ganz iwwerrascht, they are completely surprised, they have to move out. Voilà. Dat ass e schéint Lidd, ganz bekannt och zu Lëtzebuerg. An d'Leit mussen ebe plënneren, they have to move out. An si soen souguer, wann et net aneschters geet, da komme mer mat der Roulotte, flatsch op d'Plëssdaum, op d'Plassdaum, op d'Plëss. Da wunnen se eben do, da wunnen se op der Plëss. An dann dat nächst Lidd, dat ass och zimlech bekannt, dat heescht De Jangeli. An De Jangeli ass e Lidd iwwer en Zichelchen, It's a song about a little train, un petit train. An da liesen ech Iech dat vir, De Jangeli war eng Eisebunnslinn mat zwou Strecken. Eng ass vun Näerden op Rombësch, 29,54 Kilometer, an eng vun der Stad Lëtzebuerg op Réimech, 27,15 Kilometer, gefuer. En aneren Zuch, de Charly, ass vun der Stad op Iechternach gefuer. Donc zwee Zichelcher. De Charly an de Jangli. Der kennt déi Nimm vläicht nach, an der Stad oder och op anere Plaze si vill Arrêten, déi heesche Jangli oder Charly. Dat kënnt vun do. Dat ware kleng Zichelcher. It was small, small train. They don't exist like that anymore. Ça existe plus, des trains aussi petits. Iwwer de Réimecher Jangli gëtt et d'Lidd De Jangli fiert den Houwald erop, eng lëtzebuergesch Adaptatioun vum Fernand Waack a Jeff Besch vum amerikanesche Lidd On the Atkinson, Topeka and the Santa Fe vun 1944. Och de Charly kënnt am Lidd vir, ass en trennbart Verb fir kommen, so they also talk about Charly. Ass also net nëmmen de Jangli. An de Fernand Waark a seng Fra, déi ware ganz bekannt zu Lëtzebuerg, déi hu vill Lidder gesongen a vill populär Lidder, och iwwer de Fussball an iwwer d'Léift. An hei ass eben iwwer de Jangli an de Charly. An ech hunn ëmmer gemengt, wow, dat do, dat ass typesch lëtzebuergesch. Typesch lëtzebuergesch, Jangli. So I always thought this is typical luxembourgish. Ça c'est vraiment du luxembourgeois, c'est typique pour luxembourgeois. Nee! Et ass geklaut. Et ass eng Coverversioun. En fait, ils ont adapté une chanson américaine, anglaise, et ils l'ont retranscrit, adapté à la langue luxembourgeoise. Ass dat net schrecklech? Every poet is a thief. Chaque poète est un voleur. Ech sinn entsat. Entsat. I am shocked. Michel freet, Mënscheméiglech? How is this humanly only possible? Comment est-ce humainement possible? Mënscheméiglech soe mer elo net méi sou dacks an Nuch soe mer, souwäit ech weess, scho guer net méi. Dat ass e ganzt aalt Lidd. De Jangli ass jo méi rezent, mee d'Melodie ass geklaut. Bon. An dann steet do, wat solle mer maachen? Den Text liesen. Wat fir Uertschafte Plazen héiert Dir? Zielt se op. An da kënnt der se och nach eng Kéier lauschteren, dat ganzt Lidd. De Jangeli fiert den Houwald erop, O wär e gutt do uewen op der Hesper Kopp. Na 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 na. Der fannt dat Lidd op Youtube. Vill vill Variatiounen, Reggae-Versioun, Rock'n'Roll-Versioun vu Cool Feet, ganz bekannt. Eng Rap-Versioun, gëtt och eng Rap-Versioun vum Jangeli. An do gëtt Jangeli nach mat h geschriwwen. Dat ännert och. Sou, entsat, schockéiert, jo. Jo, wee weess, wat nach alles duerch den Internet bekannt gëtt. Maan ech bësse méi grouss den Text, kënnt der en och schéi liesen. Äh, mat der Rechepower 62 Prozent, ei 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 ei. De Jangli fiert den Houwald erop, o wär hie gutt uewen op der Hesper Kopp, if only he would already be up there, si seulement il était déjà en haut. D'Maschinn wackelt, wackelen iwwer d'Schinnen dohin. Oh, sorry, la caméra LG. Äh, wackelt iwwer d'Schinnen dohin. Vun elauter Damp kënnt dir net méi ganz vill gesinn. Damp, c'est smoke, fumée, et elauter, plein de, de fumée. Aha, aha. De Scheierbierg erof, do geet et méi schnell, do héiert een d'Gebimmel nëmme vun der Schell. Bingebingebingebingebingebing, Schell, you can ring my. You can ring my bell. Schell ass e Bell. En Sonnett, en Sonnerie, wéi seet een dofir? Zu Réimech op der Gare hält en een Abléck, un instant, da gëtt en ëmgedréint a flott geet et nees zeréck. E gëtt ëmgedréint, parce qu'à l'époque les trains n'avaient pas de marche arrière, they, they, they didn't have a gear to, to move back, yeah, backwards, so they had to turn the machine, ils ont dû tourner tout le train. Säi Frënd de Charly ass ee Geck, he's crazy, il est fou. E fiert duerch d'Avenue erof iwwer d'Nei Bréck, laanscht d'Charly's Gare an de Rollenger Gronn. Do brauch en ongeféier annerhallef Stonn, one hour and a half. Zu Iechternach, do kënnt en un, do ass d'Sprangprëssessioun, la procession dansante, the dancing parade, déi dëst Joer jo warscheinlech net stattfënnt. Déi wor ower e Mount virdrun, mee d'Voyageuren, déi sinn apaart, ils sont spécial. They are special. Ils ont dit, ils sont spécial ou ils sont spéciaux? Ils sont à part. Da gëtt eben op déi vum nächste Joer gewaart, on va attendre l'année prochaine. Aha, aha, aha. Voilà, also ech spillen d'Lidd net fir wéinst Copyright-Problemer an et ass esou vill Aarbecht e Clip ze maachen, dass dat wier elo blöd wa lo Youtube géing soen Copyright. Sou, dann hu mer dat gemaach. Huet een eng Fro dozou? Spéciaux, merci Sarah. Huet een eng Fro? Atypique, ja. Excellent. You can ring my bell. I think I am special. Bueno, Stéphanie, gudden Owend. Keng Fro, Sarah, merci. Also dat ass d'Lidd vum Jangeli. An der Free steet do Nummer 6, Presentéiert e Lidd aus Ärem Land, an deem eng Stad, e Floss oder eng bekannt Plaz, bekannte Plaz, eng bekannte Plaz oder eng, ech géing éischter soen eng bekannt Plaz, Jongen, Plaz ass dat weiblech, virkënnt. Wéi heescht d'Lidd? Wat et erzielt et iwwert déi Plaz? Schwätzt an der Klass. D'Lidd heescht An deem Lidd geet et ëm. Dat ass eng Plaz, eng Stad, e Floss. Donc vous avez préparé la leçon, so you prepared the lesson, you certainly have now a song from your country, une chanson de votre pays, où on parle d'un endroit, d'une ville, d'une rivière. Zum Beispill de Joe Dassin. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées. La soir sangen d'Kanner dëst Lidd an der Schoul. Ech mengen, ech ka mech net méi erënneren. Dat hänkt vum Schoulmeeschter of a vun der Joffer, it depends on the teacher. Mais ça fait partie du patrimoine national, de Jangeli. Jo, en anert Lidd aus ärer Kultur, aus ärem Land. If you can make it there, you can make it anywhere. Voilà Sarah, mir hunn d'selwecht geduet. New York, New York, trotz dem Delai, Sarah, normalerweis bass de 10 Minutten hannert mir, awer elo bass de simultan, mir sinn op enger Wellelängt, dat ass jo Wahnsinn. Ech hunn haut nach My Way gelauschtert vum Frank Sinatra, dat war op Youtube, ech weess net firwat dat iergendeen huet uginn an dat, ech weess net ob vill Leit dat wëssen, mee My Way, I Did It My Way ass am ass e Lidd vum Claude François, Comme d'habitude, mee den Text ass anescht. De Claude François hat den Text geschriwwe vu Comme d'habitude, awer net d'Melodie. An de Paul Anka huet et dunn op Englesch iwwersat an du gouf et dee mega Bestseller aus Amerika. An d'Eugenia ass do! Merci! Sur le pont d'Avignon, on y danse. An de Faleirus Lux schreift, The Girl from Ipanema. Da, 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 da. Super! Bon, wéi vill Auer hu mer? 20 vir. Ech wollt Iech nach aner Saache weisen. Dat ass also déi Saach mat de Lidder. Dir fannt dat och am Internet, hein, op inll.lu. Do kënnt der d'Audiodateie gratis downloaden. Dir fannt déi Lidder och am Youtube, op Youtube. Also ech brauch déi elo hei net virzespillen. Als nächst kënnt Kapitel, wéi heescht dann dat Kapitel? Allez, gouf méi kleng. Gesond liewen, to live healthy. Dat passt jo voll elo an eis Zäit. An dat kënnt der dann fir e Méinde preparéieren. Gesond liewen, Kapitel 7. An do sinn d'Léierziler. Dat ass dann Kapitel 7. Dat maache mer dann, fänke mer dann e Méindeg un. Sarah, il est 5 heures, Paris s'éveille. La soirée, Elvis Presley, In the Ghetto. Frank Sinatra, My Way, richteg. Ja Sarah, wien huet dat Lidd gesongen, Il est 5 heures, Paris s'éveille? De Monsieur Cactus! Ui! Ei! De Jacques! Jacques? Allez, wie weess et? Wie schreift et dohinner? Bon, also gesond liewen, dat maache mer dann e Méinde, fänke mer mat der Lektioun 7 un. An da wollt ech Iech nach eppes aneschters weisen, an dat ass hei am Buch, fir déi Leit, déi d'Buch hunn, Säit 163, wat hunn ech do? Ah, das äh, de Vocabulaire. Äh, am Buch hutt der, ech maache meng Kamera mol erëm ewech. Am Buch hutt der e Kapitel äh, mat de Vokabelen. A fir all Kapitel gëtt et esou eng Lëscht. Mat deene wichtegste Wierder an déi musst der dann iwwersetzen. Iwwersetzung. Hei ass zum Beispill d'Aweiungsparty vun haut. Okay. Jo, déi kënnt der dann an déi Sprooch iwwersetzen, wou der wëllt. Dat ass mir egal. Haaptsaach, Dir léiert et iergendswéi auswenneg. Dat ass vill. D'Leit vergiessen dat ëmmer erëm. Et hu mer alles gemaach, um Nopeschfest e Wee beschreiwen, op, bei, an, Virfaartsstrooss, kënnt der Iech selwer testen, Kierfech, Cimetière, Cemetery. An hei kënnt dann de Vocabulaire fir de Kapi fir d'Kapitel Nummer 7. Dat maache mer dann um Schluss, wa mer fäerdeg sinn. Sarah schreift de Jacques Dutronc. Richteg. Merci. Wat fir een huet zwee, dräi bekannt Lidder vum Jacques Dutronc. Äh, wéi heeschen déi aner Lidder? Cactus. An hat nach e Paris s'éveille ass nach e Lidd. Äh, Avec les filles j'ai un succès fou. Avec les filles j'ai un succès fou. Un clin d'oeil, c'est le rendez-vous. War dat de Jacques Dutronc oder de Christophe? Dat weess ech elo net méi. Ech mengen, dat war de Christophe. Mee en ass jo och leider gestuerwen. Katastroph. Jo, da sinn ech fäerdeg mam Buch haut fir Äech. Ech, also ech sinn elo fäerdeg mam Buch. Ech mengen, ech hunn dat Kapitel 6 da lo genee behandelt, Säit fir Säit, an Dir kënnt am Youtube Archiv alles nokucken. Natierlech kënne mer net schwätzen, ech weess, dat maache mer dann am Zoom. Mer kënnen och keng Spillecher spillen, ech weess, si mer dees och bewosst, ech weess. Ech hoffen, ech zielen op Äech, je compte sur vous, I count on you. Ëmmer erëm widderhuelen. Der kënnt de Clip jo ëmmer erëm kucken, der kënnt de Clip unhalen an dann probéieren ze verstoen an esou weider. Bon, also da maan ech dat hei elo aus, den Acrobat Reader, ech maan en net méi un, well dee kascht ganz vill Energie, ganz vill Rechepower. Close, close all tabs, no, oh, an da kommen ech heihinner zeréck a mäin Word-Document. An hunn ech nach 55 Prozent. Je retourne ma veste toujours du bon côté. Excellent, jo, dat ass e genialt Lidd fir all Politiker. L'opportuniste, jo. Äh, wat wollt ech Iech elo nach weisen? Jo, Learning Apps, da kënne mer en Exercice spillen. Dat ass meng Internetsäit, Learning Apps. Wow, lo war d'Rechepower bis op 70 Prozent gaangen. Ja, also e Live-Chat ass net esou einfach. Äh, mir hunn hei äh, schonn e puer Exercicer eng Kéier äh, gespillt. An dee schwéiersten ass ëmmer nach hei de Mouvement. Äh, an ech hunn elo hei mat an a lo grad hunn ech nach dee mat bei gemaach. A vue datt mer elo nach e bëssen Zäit hunn, proposéieren ech, datt mer fir d'éischt dee mam an maachen. Da kënnt der nach eng Kéier do séier schreiwen. Voilà. Also, ech ginn an den Theater, männlech Mouvement, ech sinn am Theater, männlech Position. Ech ginn an d'Kichen, weiblech Mouvement, ech sinn an der Kichen, Position. Ech ginn an d'Haus eran, Mouvement, ech sinn am Haus, neutre Position. Also hutt der de Choix tëschent de, d', der an am. A lo wëll ech Äech héieren oder ech wëll liesen, wat schreift Der mer? Beim Nummer eent, wat schreift Der do? Ech ginn nananana. An dann den zwee, ech sinn nananana. Ass net nëmmen ech, deen hei däerf schwätzen, mä och Dir kënnt mat schreiwen. Mat schwätzen geet net esou gutt, mee der kënnt mer natierlech och ëmmer eng Kéier e Clip schécken, e Videoclip, dann weisen ech deen, da kënne mer e Sujet behandelen. Voilà. Na 28 Leit déi kucken. Merci, merci. Also, ech ginn an d'Bäckerei. Ech sinn an der Bäckerei. Richteg. An dann. Dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, 8. Ja, schreift roueg. An dono teste mer. Der kënnt den Exercice och äh, doheem nach eng Kéier spillen online. Ech weess, mir hunn e schonn eng Kéier gemaach. Mee dat ass eng wichteg Übung. Voilà. Also, ech ginn an d'Bäckerei, dat ass weiblech. D'Wierder op erei sinn ëmmer weiblech. Ech sinn an der Bäckerei. Ech ginn an de Kino. Ech sëtzen am Kino, dat ass männlech. Ech geheien, jeter, I throw, de Ball an d'Këscht, Beweegung, de Ball läit an der Këscht, Position. Ech leeë mech, wat schreift der mer hei? 7 an d'Bett, jo. Ech leien am Bett. Wéini Wéi heescht d'Säit Moanessa? Dat ass op www.exercice.lu. Dat ass net am Buch, that's not in the book, it's only online. An hei och nach eng Kéier fir d'Moanessa de Link, hei ass och de Link do. Also op Learning Apps. Ech leien am Bett an doen den Ning. Wéini gees du an d'Stad? Wéini bass du an der Stad? An da maan ech hei d'Verbesserung. An d'Stad, an der Stad. Richteg, Alexandre. An da steet do, Way, alles richteg. Everything alright. A lo maache mer dat selwecht nach eng Kéier, awer net mat an. An, dat benotze mer haaptsächlech bei Gebaier. With buildings we use an. Avec des bâtiments on utilise an. Theater, Kichen ou des, des, des salles. Lo maache mer bei. Selwechte Prinzip. Ei, super, wat ass dat doten dann? Exercice.lu A22, dat ass de Folder A22. An do hunn ech hei, ech hunn nach keen Titelbild gemaach, dat maachen ech elo direkt. Déi selwecht Geschicht, awer dës Kéier net an, mee bei. An bei benotze mer bei Persounen, avec des personnes. Ech gi bei den Dokter, Mouvement. Ech si beim oder bei dem. Déi zwee, dat ass genee dat selwecht. It's the same, c'est la même chose, Position. Ech gi bei d'Doktesch, ech si bei der Doktesch. Ech gi bei d'Chantal. Chantal, c'est un prénom féminin et les prénoms féminins sont neutres. So, first names of female first names are neutral. Ech gi bei d'Chantal, ech si beim Chantal. Also, neien Exercice extra fir iech gemaach. Alexandre, ech zielen op iech, richteg? Jo, Alexandre, dat ass d'Héiflechkeetsform funktionéiert bei eis wéi am Franséischen an net wéi am Däitschen. Je compte sur vous. I count on you. Ich zähle auf si. A mir soen ech zielen op iech. Jo, nicht so einfach. Nikagda Kokainum! Ja. Maja, wat schreift der mer dann hei? Oppassen, Michèle, Nummer eent ass ech gi, dat ass eng Beweegung, Mouvement. An Nummer zwee, dat ass eng Positioun. Ech gi bei Bäcker, ech si bei Bäcker. Jo, also Nummer eent ass ech gi bei de Bäcker an dann ech si bei dem Bäcker. An do kann een och nach soen beim Bäcker. Nummer 3, dat ass Nopesch, dat ass eng Fra, Voisine, it's a female neighbor. An dat ass dann hei eng Beweegung, Mouvement, bei, well et eng Persoun ass. A wat fir en Artikel huelt der do? Numero 3, L'arsoir, jo, ech gi bei d'Nopesch. A L'arsoir schreift och 4, ech si bei der Nopesch. Richteg, fantastesch. Moanessa, jo, du muss och schreiwen, wat fir eng Nummer. You also have to add the number, because otherwise I don't see which one do you mean. Donc il faut ajouter le numéro, sinon je sais pas quelle phrase. Numero 5, Ech geheien de Ball bei Këscht oder de Ball läit bei Këscht. Alexandre ass erëm gutt drop. Ech geheien de Ball bei d'Këscht, ja. I throw the ball next to the box. Ech geheien, c'est jeter, c'est un mouvement. Këscht, c'est féminin. Et si c'est pas euh, bei euh, au sens de je suis chez quelqu'un, mais c'est près de la boîte. Ech geheien de Ball bei d'Këscht an de Ball läit bei der Këscht. Il est posé près de la boîte. Near the box. The ball is lying near the box. Michèle schreift, ass Position Dativ. Richteg. Also dir sidd elo déi éischt mat deenen ech deen doten Exercice spillen. An dir gesitt, et sinn och just 6 Beispiller. Ech muss der nach dobäi setzen. Da maachen ech der och nach mat op. An da kënnt natierlech nach d'Schwieregkeeten, dass der herno, wann een alles vermëscht, da muss een oppassen, mécht een op, bei, an. Also dat ass net evident. Mee ech mengen awer, ech hoffen, datt all déi, wou elo mat mär hei schonn iwwer 45 Videochatte gemaach hunn, datt der de Prinzip verstanen hutt, Mouvement, Position, masculin, féminin, neutre et. Op, bei, u, an. Voilà, da verbesseren ech. Hei ënne riets ass fir ze verbesseren. An dat ass alles rout, äh, dat ass alles gréng, dat ass alles richteg. Wann ech hei zum Beispill e Feeler gemaach hätt, ech geien de Ball bei der Këscht, da seet ah, dat ass rout, dat ass falsch. Dat ass bei d'Këscht. Villmools Merci. Ech schécken Iech nach de Link, well ech esou feine Jong sinn. Voilà. Michel schreift, ech si ganz duercherneen. Dat ass net schlëmm, Michel. Lo schléifs de eng Kéier an dann mëss den Exercice nach eng Kéier an nach eng Kéier and you do it again and again and again. And one day you will make it flawlessly. Un jour vous allez le faire sans faute. Dir hutt och nach aner Exercicer hei, déi elo net direkt ëmmer mat dem Buch ze dinn hunn. Hei ass alles strukturéiert nom Buch. Mä hei hutt der zum Beispill e Filmquiz. En Quiz au cinéma. Dann hutt der zum Beispill den Numero 3. Dat ass e Filmquiz iwwer den Terminator 2. Kënnt der iech do och mol eng Kéier ameséieren. An do sinn d'Froen an ech maachen direkt d'Äntwerten drënner. Zum Beispill Nummer eent, wat schreift der dann dohinner? Oder hei de Choix. Maachen déi elo net ganz, just fir iech eng Kéier ze weisen. Ja, ass erëm Delay, sidd der nach net do. Eent heescht dëse Film, dëse Film heescht Terminator 2. Ech stelle mer dacks d'Fro, wat si meng 10 Liblingsfilmer? Which are my 10 most favorite movies? An Terminator 2, ech mengen, ass an der Selektioun. Dat heescht net, dass Terminator 2 lo mäin Liblingsfilm vun allen Filmer ass. Nee, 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 nee. Ech soen net, Terminator 2 ass dee beschte Film, deen ech jee gesinn hunn, dat ass net wouer. Mee an den Top Ten, Top 10, an ech soen lo net Nummer 1, Nummer 2, Nummer 3, mee iwwerhaapt, also déi 10 Filmer, déi ech am léifsten gekuckt hunn, an Terminator 2, dat war zwar schonn impressionant. Michèle seet, hie gesäit esou jonk aus. Den Arnold, jo. Wéi heescht dëse Film? Dëse Film heescht Terminator 2. Koum dëse Film eraus? Wéini koum dëse Film eraus? Dëse Film koum den éischte Juli 1991 zu Los Angeles eraus. An deemools war ech och an Amerika, I was there. Born in the Grand-Duché, I was born. Jo, den Arnold. Bon, genuch fir haut. Mir kënnen deen dann d'nächst Kéier maachen. Spillt dat, preparéiert dat e bëssen doheem. Leit soen, jo, beim Jure, mir hu keng Exercicer, mir brauchen näischt ze maachen. Dat ass net wouer. Dat ass alles voller Exercicer. Ass schéin meng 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 nei Foto ouni Stären he? Jo mir war opgefall dass déi Stären déi hunn och extrem vill Rechepower benotzt, bal 5 Prozent wann ech d'Stären umaachen oder aus. Mee ass meng Banann nach do? De Banannejupp? Jo hien ass nach do, da geet et. Bon voilà, iert erëm alles zesummebrécht. Jo Michèle, bal virun 30 Joer, den Alexandre hee schreift schonn, hie fënnt alles aus. Probéiert dat doheem. Voilà meng léif Frënn, la soir gefält dir Amerika? Impressionant, impressionant, wann s de Suen hues, if you have the money. Just for your information, I got robbed as soon as I landed on JFK. Incredible. On m'a tout de suite euh, volé un peu d'argent dès que je suis arrivé euh, sur l'aéroport JFK. So it's a danger zone. Ooh, yeah, Amerika. Mee wonnerschéin. It's amazing, amazing country. Wonnerschéin. It's the buildings, everything is so big, huge. Alles ass riesegrouss. Ja, fantastesch. Make America Great Again. Schéint Land. Jo, wat schreift d'Sarah? Villmools Merci fir de Cours, fir d'Coursen all Dag. Dat ass léif, jo. Schlof gutt a bis muer. Muer ass B2. An soll ech muer e Zoom maachen? Soll ech muer e Zoom maachen? Fir meng Klass B2. Um 13 Auer. Ech schécken menger Klass B2 bei der WDL dann eng Invitatioun. Mol kucke, vläicht kënnt jo een. Um 13 Auer e Zoom. Katja, kënns de moar um 13 Auer? Will you be there, Katja? Alexandre schreift, Jo, gär. Alexandre schreift, Mat der Kap, du gesäis wéi en Tourist aus. Tourist oder Terrorist? It's the same. Nee, das ist net the same. Merci, ja. Also, bis muer den Owend, äh, 8 Auer, hä? Bis muer um 8 Auer. B2, da maache mer, schwätze mer iwwer d'Aktualitéit, iwwer e Wocheréckbléck, RTL-Artikelen. Allez, villmools Merci, ha. Dir sidd déi Bescht, ja, the best. Bis geschwënn. Au revoir. Eng kleng Musek an da brécht erëm alles zesummen. Nuecht.